Some salt and we eat. U le, u le, be ma. Kai nai hi aw. Kichian a dia. Hi. Nai ho ko. I la lo, i tak. O, don chu la lo phak le. Ta le o so su ti. Lingkung le chu um. Ei. Ei, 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 i. Hon a men ka te, hon a men ka te. Theichang lo nu le ha pan ma ma zing a. Kei le ka nguang na dok zing a. Hi ngo, hi ngo. Asli i ho hi le. Ai bang chu bat hak in e. Oi. Lang kiu a. Kung di le ta. Nan siro. Zo ta ma tak chu. Zo ta ma. Ka vet, ka vet la aw. Man thei lo nei hi aw. This is what we call theichang in our local dialect. And English me fig. Fig, okay. Fig, FIG, fig. Fig. Fig bola hai. This is, we are going to mukbang in our mouth. Okay, okay. Where is the tools? And we got salt. Salt homemade. This is homemade salt. And we are going to eat now, as we are hungry as lion. We are hungry lion, eating coming. Ei ha. Hi, hi, hi. Very tiger happening. Hi, welcome back to my channel. Today we are going to have theichang. We call it theichang. Theichang ai chu. Fit. This is salt. Salt a tiam, chi a tiam thei si. Gim tawh. As we didn't bring nothing to eat, this is what we have. This is our lunch for today. What are you doing here? Ni tio. Du lo wala le. Mai du ka. Pakhat ka lo va thaw lai. Mangpha ana. Deinu ko lai tu leng ding ka hin Johnny mo lan hang che. Nisa thei le tiu a. Theichang le tiu a. Ka u theichang ka tiu. Summer fruit. The best summer fruit. A ziak chu ama hi tui tui ka. Ziak ti lai ta nia la kiva mai. Hei, hei. Very tui. Di ngaisak ka. Ka mic teng koi ka ten. Let's eat, okay? Wait, wait, wait. The main one is where? This one. Some salt. And we eat. A tui dan chu. Neu lai kigel dok ing a. Neu lai ah thingtang, theichang lo ka chi zia lo. Kung ah. A tam thei dan zia lai kha chu. This is our lunch for today. After eating this, we are going to walk it again. Our little bro is walking because he don't like this one. ꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯑꯣꯛꯄ ꯉꯝꯔꯣꯏ, ꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗ꯫ Thingtang um a nop nai chu yo hi. Lo na gim deu i sem a ma. I vak nêk lut haw kho. Very nuam a ni mai. Ara ui hi that ding. Hang bro, hang bro. Zating safri. Safri. Blackie, Blackie. Ali ta hi ti khi chu, na kita ha chu kor si. Tui de kha la ui vom hi. Sang rit dia ta ngai yan. This is our dustbin. It's almost full. Ap le kiap ing tei thingtang kim chu lawm la. Khut haw le vom in a vom gam. Becoming black because we are walking under the sun. Lo na sep a nopna chu gim deu i sem ah kum tawp phat leh bu tampi hung kiluk khawm khu. Very good, ngai lung le kim ei si pen khu. Sep limna man kine ha. Lung zong kim. Tha zong muang a ve. Min talo ta pen gam ei ta lo. Amau le koi sawt theilo ve, zan khat hile tui lo. Thumna chang le beng. Pet pet khoi nêk le pha. Kung hi nêk nge nge khu. Very twist ani chu. What do you call in your language this, the summer fruit? Lo le comment down below. Theisen. Color sen, theisen. Thei neu e, he. Theisen green. Thei green red. Wa. Si le tam tho. Min le tam tho. Kek te tui chu. Last na bek zu gen lo le pang phat e. This is the last hit. Kihing tho e, ki ap dan dan chu. Ap nei thangpa kisuk gam e. Nop tai vang, tui chu kitul le le, ni kha nop ta vin, nisa sa talo na. Yummy, yummy. Hey, oi. Let me search for the last hit. Okay. Oh, kilik thak kit a. Okay, this will be the last hit. So good. So, thanks for watching, and now we are going to start with our walk again. We are going at the 10. Bye, thanks for watching. Mari la kichai ta. Mi li phet phet hi. Ka nau kisat pha zawng ka mukbang sâng ah. Malsawm chu Lalpa, la malsawm che, mite â ding chan gual lo ahi.